Are kelong atum pu ke kedamtang apor ke chelonglelo. Damtanglo, damtanglo, alonglelo lake. Langroi lang asonte, non dak pen BL ho pu damlo pu ta pu ta dunme lang mati di. Ha pu a, ape are atum hong ko pachong le. Ta apor mi hong phai lo lake. Damjui de damjuilo. Si neli tame thepli bak ningjepo, anparke julikokpo, apor ta elo e. Neli ke pu ya tilo. Lam kethan ajir ding pu-ong pulo tangte anparke ningje jongjong cholo lake. Hala inno along ke bang-etpo seta arjulonglelo. Thangbak bele school along lo kethan la minute 45 pu, isi a-period, isi alo kepak pen minute 45 kebi kali. Athema minute 45 aphi lo pulo tangte jonghe le than thomkep ta lutunelo pake. Kelak ko lam ke. Laso apotsi minute 45 isi apor kesik lo. Lasi neli tame la thethom theni ningjepo, pari bijut kokpo. Lasi kechengsi abangke neli kethan nangtum abang lahelo, ilitum ining kehang do nangji. Areng kelok atum asar lamthe abangke, where there is will, there is a way. Konat ma ining kehang, ining kehang pemet dolo pulo tangte lake chunvek. Lasonsi kipu. Lasi neli asapso isi atomo, tuve helang neli so atomo kelang neli than plebo asapso jerso. Aeroplane pen dambom, football kapathu a-team atum pu dambom dambom atovar ebengan arve arni kedo ave laso tomon keheno jok mar laso aeroplane abang kachingkoi dolo ha ber tong dam railo. Ha konat pirthe ne. La herai saise, borok saise, pirthe thak kecharche, lapu-an adim si pu dam krai. Latum hadak kecho move, kejut move pen lapu kedolok, kedolok si mane nangrap abang doi pon kechonghong lok jok ta thekdam longle delo. Latum lapu asap sap sap chocolate imuvet si nithom icho. Mathai ka chocolate imuvet si echet chet chet si latum kachepereng iphan lapu-an si kebor-ilo. Ta chok alonglelang, arni nipho, nikep dambomlo chok alonglelang. Ha aphi ke cho muvet detlo, alangtum ladak keklo angbong pen hala kithidang atum, halatum a-ok si ingthan nam si chothu nangkok, kereng iphan. Pi apotlo lapu-an angdeng damjui ke, reng nanglang, hem chile nanglang. Ne don ne rap, ne so ne su dolang pu laso kachematha ajoine, reng nanglang pu ajoine, hala kithidang atum, atum ke abang avelo pu halaso ok ingthan nam si chobom, chipereng bom, lapu-an dambomlo. Karkung kakong along pu dambom, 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 bang thom ingtang chot atum abang damsi ha, ni 18 aphi, langroi parai ibu namun aphan theklok si, hala aphan si, kachohang, kachohang dunsi, akerap kachohang. Laso aphi ansi, atum akerap kelonglo. Jongsi alangtum aning chikipi detlo tum un-elo, dak ke jok nangrap abang avelo, jok nang checharche puson te dak tum chiklit. Di, setame isi aning kethe dolang. Unji chokji pu laso ajoine si latum undetlo. Lasi neli kipuji pu abang ke monit monor pu atum ke ning kethe. Ning kethe pulo tangte hope. Itum ning kethe dolo pulo tangte unlang pu laso kamatha dopo, unlang pulo tangte klempo, klemlo pulo tangte chunpo. Ining kipi dolo pulo tangte chunchelo pulo tangte klem klemlo, chunlo chunchelo. Ladak lo lasi ning kethe pu ahormu ke checharche hedi seta thepik alam thelo lake. Lasi ilitum abangphutin abangphitin ta ining arlo ning kethe. Laso kachesong, laso kemang ke chunvekji, lapen itum edet elongri ke itum cheraikom unvekji pu abang ke ining theklong nangji don atum ram atum. Lahelo neli kechengsi alamthe kipu ikme. Lapen adunthu alamthe abang. Adunthu alamthe abang ke Hindi atum asar alamthe abang si neli pu. Hindi atum asar alamthe abang ke ईंट का जवाब पत्थर से pu. Bang ita pen varo te arlok pen varo pu. Lake arlok pen chevar dolo pu pule neli pu kali ede sar alamthe. Muthe kopine bang tengtheng lo pulo tangte ilitum dak ke lam kevoi dun nangpo itum. Konatlo pulo tangte, konatlo kevoi nangji ke, Karbi Anglong amahang kethek, ningkan 1951 pen pini arni an, 2023, ningkan 70 soselo Karbi Anglong arta, seta pini arni anta dak kepethang ehem atiku alongsi itum amonit atum aman apeng chelongdelang. Kosonlo chelongde ke, ha havar kehar le punon, nelitum Kopili homosti le punon, haladak ke bang ha Bihar pen kevang, amonit aphansi pini arni an ta chongduk dam nanglang. Neliphan son apitha, neliphan son abarsai nangpajirtha. Longle apatta nangpitha pu ha konat le pen kevang nangkeche nangkepe atum alongsi itumsi choningri dam nangkok. Neli mek hini pen, neli apak ningkan thomkep lang. Seta ha bihek pen neli kachechardun asi atomor nangthan-ik lang neli. Nelitum anatthu ha bihek bihek ahut ke, ha Bihar pen kevang a-Bihari atumsi hore bong ok ili chevanpo, dada, longle chiri hini pitha, longle chiri hini pitha, nelitum sai chotiki lang, sok chotiki lang, chomove detlo, junmove detlo pu theklong veklo. Seta non neli arta ningkan thomkep le-er aphi neli kethek thulong abangke methang methang Karbi arong pensi ha Bihari arongsi hajira keklemdun theklonglo neli. Kosonlo lake? Ahemphu atum abangke aber kesunlo. Ha konat pen kevang atum abangke sining arlu bomlo, kosonlo lake? Lason ke chokchelo don atum. Maharashtra apot detlong Shiv Sena pu party atum do. Latum ningje daklo. Maharashtra pu adet along ke Marathi atum cholong-et, junlong-et, ingkrang-et aphisi bang aphan pilongji pu ningje daklo. Amethang akhei aphan. Karbi Anglong arlo, Karbi aso, Inglong aso atum, tribal atum ta dak le itum chipe thethe. Netum ingkrangdet nanglang, itum alongle phelang thirdet nanglang, laso aphisi itum kaprek matha pupu. Dak le ningjeje pute konatlo ningje lang ke? Along kaprek ningje longlang ma ilitum? Ningje thai avelo don atum. Det longri ke batai isi le kevirlo putangte lake nangchirui thuthelo don atum lake. Kimdam thai avelo. Laso apotsi pini arni labangso asong kechethok ari pringet pringet laso alam itum rat nangchethan nangthe nanglo. Non abangke bang ita nangvarlo putangte arlong pen voidun nangji pu neli kipudam konatlo. Ningkan throksi kep sose ilitum aphan det longri kachari atum nangcheneklo, konat nangcheneklo. Abatai batai election along ta hemprek nangpipo, hemprek nangpipo pu an nangthanpo, seta longlele longle, longlele longle. Nangchongthuilo ke di, nangchobailo. Ante bang nangchongthuidetlo putangte itum kechechak phrong nangpo ma? La kali. Non abangke ahokpet ke democratic adet along abangke ilitumsi vote kejok atumsi kether nangji abinong et kede, nangtum munthi tha. Vote kejok ajakong ke nangli pen neli alongsi kedo. Vote kejok ke jakongso kali don atum de, jakongso kali, neli nangthan lang. Nangli vote epak pensi komatne aphan council along a-EM CEM paman un. Nangli vote epak pensi komatne CEM EM aphan puthot longle along pusun tuk un. Lasi laso vote anam abangke sini ko muhet Teron sangho ta pinpur ponlo. Non abangke hala council kachari atumsi rong rup anu nangtherji. Vote nangpipe te Orunodoi nangpipe. Vote nangpipe te sang nangpipe. Vote nangpipe te han nangpipe. Bang nangther rong. Di, bang nangtherlo, non abangke ilitum ke lam kevoidun nangji aporlo. Lam kevoidun nangji abangke lahelo, netum akemang nangpachunpipe pulotangte netum ta vote nangpi thekthe. Lasi thakning mate binong ke. Rat aso kether nangji adim si hala inut abang si nangther surong. Kosonlo lake? Bithung along sitame rat do-an si Tuliram Ronghang kehai mane pu nangji. Non abatai ke netum akemang nangklempipe putangte nang vote nangpipe. Non ke Tuliram Ronghang kehai inutvet si lapu-an suri ingkoi thomkep aphan therdun. Lake pi apotlo, jakong kachinine apotlo lake. Non neli jakong kachinine pu isi atomo pen saso pangbaram thupo. Ingnar lapu-an abang kethe, pirthe along kethenei apilo. La pirthe along kethenei api, amoi athak kardom komatlo, thekso vera monit. Di, thekso vera monit si atom chot. Pi apotlo, ingnar abang ajakong chichinine. Chichinine talo. Seta monit abangke atar lok dokoklo, laso ingnar aphan ke amen etun pu chini talo. Lasi Tuliram Ronghang kehai ta lapu-an rat aphan ke ne pili un, ne paphere un, pu laso ajakong cheparang dunlo, rat aphan paningje ahedet. Lahelo don atum, ejakong chichinine ilitum. Jakong chechinilo pulo tangte itum chedam thek. Lasi pini pen anpar ke lahai EM, CEM atum itum anang ther nang kali, itum si kether nangpo. Oh. Dolang yo, dolang yo. Oh. Lapen non abang ke, Mohet Teron sako ki puthola tholo, vote kachejor, dolang nang de. Vote kachejor abang ke kopilo itum kanahok, konat kanahok abang ke neli thanpo. Labang ke ihin pen itum matha krang apotlo. Komatne abang ke edon ahem damlo, nangli somar aphan school nangtoidun tha. Nangli somar aphan school nangtoidun tha, netum lo pacharli ponpo pu chohang damlo, edon ahem bor damlo. Haradang abang api apo abang ke aning karongji kalisi tangka longji ma pu ajitu rong ateng lo. Hala kedamde abang ke asomar aphan lo pathek nang, pathe nang, pading nang, mo arnisi arleng kethe keman nang pusi ahem kedam sita, hala abang ke kachinine ajok abang ke anam chohang durok. Asopo aphan ta lo ta pathek nanglang, than ta than nanglang, anam ta tekang thu nanglang. Parlin pilo lake. Lasi non APHLC asong atum ta rong arup arlo atok ano kedam abang ke nelitum ke laso adet longri, laso akhai kesung keboi ke nelitum nangpajokpo pusi nelitum ke kevang. Nelitum alongsi ako anam nanghang thuronglo pulo tangte nelitum ke anpar ke kemathai adet pulo ke. Nanglitum lo, ilitum lo, kadokave, itum rengrapet nang. Laso alongri cheraikom rapet nang pusi ilitum ke kevang. Halaso adim lo abang ke ilitum ke arnam kechehang lo itum. Ilitum ke ning isi jakong perang itum ke kachipi si kachipi thu nangpo. Oh, non asap sobe le yo. Pari kati pun le. To, non kethe alam abang ke lalo, solar project alam. Solar project pu alam neli kapinpur nangkok athe abang ke mohet a Kramsa sangho than lo chiri suri krenerkep. Chiri suri krenerkep along lake thepik kono atum lake. Thepik. Dak Den Arong pen ha Langhin an asose. Den Arong pen Langhin. Anke lapu-an ma kahelo lapu, lapu, lapu na chekompet. Sarihima buku aji. Sarihima le Langhin phli. Den Arong pen Langhin ko-an ma kahelo lapu chekom chem. Lapu-an alongle arlo ke lake solar aplang hai. Solar aplang si lake paplang hek ko lake. Solar aplang si paplang hek ko ladak ke monit monor atum hem kachotingji, sai kachotingji pu athai ke dak ke avelo. Lapu-an alongle chepadoidet aphi. Lapu-an alongle chepadoidet aphi. Komatlo dak ale kelongji ke. Hala solar ajakong pen me kelong ke kejori kehong. Laso tangka abang ke council along revenue longji pusi pulo. A revenue longlo pulo tangte kecho kapanglimji ke komatlo council along kangni atum. Abatai batai Karbi Anglong arlo ilitum longle phelang chepadoidet aphi sitame ilitum avarsai kelongdun abang ke chethan move. Varsai le long puson de pini arni Karbi Anglong arlo kedo a-Karbi pen inglong aso atum lapu-an akesung angdeng ke nanglele detji apotlo. Lake neli non kapijutlo ho. Kopi apotlo lapu-an akesung nanglerok ke. Laso akesung nangkelerok ke don atum neli puji abang ke non kaprek kaprek a-district pen pangbarlo. Pulo tangte Karbi Anglong along ke atangka nangkele hala kagos along ke dopik. Bang kaprek a-district pen chepangbarlo pulo tangte dak Karbi Anglong along itum ongpik atangka nanglong ke. Seta kagos along ansi chingtonkok. Monit atum ani deng along rong rup arlo abang ke nanglele. Pi apotlo non itum kesung maran ke non neli nangthanpo. Rong arlo tame, rong arlo kopine, adam asar ahut kopine itum Karbi kaphejo ahut ma kopine itum keklem dolo pulo tangte haladak jongsi hala han kehek abang, ok kehek abang hek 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 pulo tangte athan le tangte di don atum di. Oh, dak ke ni punu boho, than kep. Oh, dak abang ke anu kaprek boho, than ni. Oh, hadak abang ke niphu, dak abang ke than koi. Hadak abang ke anchar lang, hala abang ke chini-e, dak abang ke than. Hadak along abang ke apo ase pute. Ladak lo. Karbi Anglong arlo ta laso kehek kapachetang thekthe apotsi plang atum ke planglo, sining pokailo, Karbi atum ke ave kanyang lo. Jongsi do-an ahan tame than ni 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 pachetang krai, than thom thom lo pachetang krai, kosonsi itum pini arni sungse dei ke di. Plangji plang rapetpo, dukji duk rapetpo. Dak lo. Lasi don atum ram atum, kachari anghoi along kangni abang ta aning apok mesen nangji. Monit aphan keplang avedet nangji. Anuttin ta kesung keboi isivet pura avarsai kipi pachetang rep nangji. Anlo pulotangte chingthur rapetpo nelitum. Lahelo neli puji pu abang ke. Lasi apor alam do apot neli ke-ong athan thelo, minute 13 ke le-etlo. Lasi don atum ram atum, mo ta pulo lam kethan ong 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 sita lake ong ong aphi lote lake ali avedet apotsi neli ke-ong alam athan itum thelo. La thethom thepethan pensi neli ke kangtonlo. Nangtum kadokave pini dak jasemet Mathikhola PS atum tame chepati pithek apot atum aphan chorolo, lapen dak nangchetong arat kedo-an aphan tame chorolo, lapen pini labangso asong along, laso kachesong along, jakong horang nangbatdunpo pu laso nangchepa-okdunji abangphu abangphi kedo-an aphan neli ahin pen, song ahin pen chorosi neli lamthe ingtonkoklo, kardom. To, choropiklo.